Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tattha padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni parinibhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ hemantotu imasmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Cha uposathā atikkantā eko uposatho avasiṭṭho iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathaṅge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathaṅge 11 bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nissakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggīnamaññataro yathājjuposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammapatā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā, te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi, evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuñjuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakalattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Idaṃ pana pubbakiccaṃ samāpetvā imassa yutiyassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisituṃ ajjhosanaṃ karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi muḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sappariyeseyyā maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādappeyya ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādappeyya ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti aññatra adhimānā ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpaditvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ yathā pure tathā pacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmantesu pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra suciṇṇantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthagāhaṃ vā veṇḍigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathāthaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmānisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ jāyatane vā jāratane vā antamaso taṃ gaṇhikāyāti saṅghādiseso. Kaññācikāya pana bhikkhunā kutiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikākāre sambādhatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasavidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ satantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamaṇaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kutiṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sasāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamaṇaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci deso lesamatto upādinno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakami bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvajjitvā dhammavādī ceso bhikkhu vinayavādī ceso bhikkhu amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati jānāti no bhāsati amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā: mā āyasmanto evaṃ āvajjitvā na ceso bhikkhu dhammavādī na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucittha sametāyasmantānaṃ saṅghena samaṃ yo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhupaneva dubbacaccādiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci āvajjitvā kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, veramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassu vacanīyo: mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhupaneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva siyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva siyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva siyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva siyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva siyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva siyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā patthikā cattāro yāvatatiyakā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jhānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭiuppajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yatthasiyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū kārayhā. Ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nissaccaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nissaccaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nissaccaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, Saccaṃ bhikkhu paṭiccānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No ca sā pāripūrī māsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnasā pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā racchāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivaṭṭakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo acchinnacīvaro vā hoti bhikkhunaṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi atihaṭṭhaṃ pavāreyya santaduttarāparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhotamaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamitaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upagatā honti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhotamaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti, kalyāṇakamitaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ paṭiggaheyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ āgataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmato koci veyyāvacca karoti, cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ nidisi saññatto so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo dhāretabbo, atho me āvuso cīvarenāti dvittikkhattuṃ codayamāno dhārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ āgataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā bhāsetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñcantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyaṃ miccakaṃ santataṃ kārāpeyyanī sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santataṃ kārāpeyyanī sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārayamānena dve bhāgā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā. Tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ ocariyānaṃ anādā. Ce bhikkhu dve bhāge suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ ocariyānaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyyanī sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārāpetvā chambhasāni dhāretabbaṃ orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santataṃ vissajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasantatam pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantatassa sāmantā sugataviratthi ādātabbā duppaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasantatassa sāmantā sugatavirattiṃ navaṃ nisīdanasantatam kārāpeyyanī sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva aṭṭhānamaggapattaṃ yuppanassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanāparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asante sīhārake nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanītaṃ vā sādiyeyya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ arūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kayavikkayaṃ samāpajjeyya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasahaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmeto nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo ayañce bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sapi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmeto nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya orenaḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchinneyya vā acchinnāpeyya vā nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantvāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyati āyatañca karotha vitthatañca appitañca suvitañca suppavāyitañca sulekhitañca suvitajjitañca karotha. Appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya antamaso piṇḍapātamattampi nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānāgataṃ kattikatemāsikaṇṇamaṃ bhikkhuno paneva ajjekacīvaraṃ uppajjeyya ajjekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññattaraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Passavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nisakkiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesaññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttariyavirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarissa pañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, kho tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya, aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya khaṇāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādabhāgoppadhammo. Bhūtagāmapātabyatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ucchāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhittiṃ vā kocchaṃ vā ajjhobhāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ bhagavanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ bhagavanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpagaccha seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakoṭiyā āhaccapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinipīḍeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā aggaḷaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dvitticchadanassa pariyāyaṃ appaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharite tiṭṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ simaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmabhāgo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate sariye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunopasayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, āmisahetuvīsu bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sambheyya vā sambhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭṭhānamakaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, tattha gamaniyo hoti maggo saha saṅghasammato sapaṭihayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ adhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyara homi saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādabhāgo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasathapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Annabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārako, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā maddhehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ āsādanāpekkho bhuttasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sabbe, navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantaponā, pācittiyaṃ. Bhojanabhāgo catuttho. Yo pana bhikkhu akelakassa vā paribbājakassa vā paribbājakāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, tacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anūpagaccha nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ araho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyara homi saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpacceyyā aññatra samayā pācittiyṃ. Tathāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tathā samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra puna pavāraṇāya aññatra niccappavāraṇāya tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Siyā ce tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senavyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo diyaḍḍho māso seso gimhānanti vassānassa paṭhamo māso iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo palilāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātaputthahitasamayo ayaṃ tathā samayo. Dvaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ nūpanakaraṇānaṃ aññataraṃ nūpanakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kālasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ nūpanakaraṇānaṃ aññataraṃ nūpanakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ niyatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū gārayhā idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasatthena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamakaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamakaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi ca yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āyasmā evaṃ avaca mā bhagavantaṃ abbhācikkhi na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samanuddesopi ce evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samanuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āvuso samanuddesa evaṃ avaca mā bhagavantaṃ abbhācikkhi na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso samanuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samanuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakaṇheyya so samanuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo ajjatagge te āvuso samanuddesa na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo yampi caññe samanuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ sāpi te natthi carāpi re vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samanuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi yāva naññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anatthamasaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya idāmeva kho ahaṃ ājānāmi ayampi kiladhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamasaṃ uddesaṃ āgacchatīti tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ. Nisinnā pubbaṃ iminā bhikkhunā viṭigato pātimokkhe uddissamāne gosaṇavādo vihīyoti. Na ca tattha bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo uttariṃ cittammoho āropetabbo. Tassa te āvuso alābhā, tassa te dulladdhaṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhahikatvā manasikarosīti. Idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunā kupito anattamano sarasattikaṃ uggireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amolakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa santicakkhukkuccaṃ upadaheyya iddhisamuhuttampi aphāsu bhavissatīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sotthāmīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pajāhiyya na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ datvā uṭṭhāyāsanāpakammeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pajāhiyya na dhammaṃ āpajjeyya yathāsantuṭṭhaṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa niggantarājake niggataratanake pubbe appaṭihaṃ vidito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammattaṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammattaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā acchāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhahamayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhahimāya aṭṭhahamayā taṃ atikkāmayato bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlo naṭṭhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikhaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi taṃ atikkāmayato bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍūpaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ atikkāmayato bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Lasikasāṭanikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso chā vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aṭṭhateyyā taṃ atikkāmayato bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ chā vidatthiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto veṇhūti pācittiyā dhammā. Tathāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakatā va bhaginiyā va bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakatā va bhaginiyā va bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na ucchakkikāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na ucchakkikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, apassato antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, apassato antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na kāyappacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na kāyappacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na bāhuppacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na bāhuppacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na sīsappacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na sīsappacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na ukudhikāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā. Chambisattisārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, pattasaṅkhī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇaṃ yā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, pattasaṅkhī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, sappādānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā. Na thūpato amaditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyo kammitaṃ upādāyāti sikkhākaraṇaṃ yā, na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, nātimahantaṃ gavavaṃ karissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na anāhaṭe kavale mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na sakavalena mukhena byāharissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na kavalāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na cakkhucapphukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na oṭṭhānanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na sasiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhākaraṇaṃ yā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na saddapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na āyudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na pādukāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na upāhanāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā, na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇaṃ yā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Natthidāni kho agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷanaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷanaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sassīvinayo dātabbo, amuḷhavinayo dātabbo, paccaññāpakaraṇaṃ, yesiyācikā, tassa pāpiyācikā, tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā 30 nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā 92 pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭikaññesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato sattāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samagehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. ที่จบไปแล้วนั้น พระอาจารย์อุ่น สวดพระปาฏิโมกข์ที่วัดป่าแก้วชุมพล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2500